Rey tap tammei khou, aniu ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta kanganv makna daina thuanc ku e. Kaneimei khou, nsuanmei, ramh thay makmei ata rammei rui nzianna, nzian kulouna, mi kumhmei gay kamei tuang program khou ningtowloumei khang, abiak thangc khatni kaikhunc biak thangc, mi na ramhmei RBCC Mission Board biak thangc rui ni thuanc kumei neihlamei ndauh e. Rammei ruina ning chuiloumei, khatni ning kungloumei, ning kadatloumei suat, ai rui sa tangclou ngam laknamei khang tei kaluaina meic guayna khou maap nei e. Christmas ngai suina ngai kei kamei chulou the. Ni tuang uza ruina pary gay kamei meic guayna khang, kandihmei guay khang raclou bammei tei chulouna, howlouna neihla the. Asei hei thuna thu, kaimeimei pary swna meic guayna kingtow pung the, kum bam sini. Tingkum kathanc patmei tuang chwn, neihlamei tuang chwn rui meic guayna ryanra sini dungc cham bam ni kho, ta biak thangc rui zaenghuay e. Aniu Ruangmei church hei asaekc tatlou the, kaguayna tei ngam mak ding e. Daihmei thiammei ni tatlou the di, kai ganvsw ganvthauh guay ta thuanc kulou ni e. Khui khou dungcna ai tu ngang bam the. Aniu Ruangmei pang khou church kasiamh tipmei, daihmei thu mei suang daihmei ni nai bam khwang e. Kasiamh tipmei, kasiamh chuimei church akhat re ta ai howlou e. Ai engineer ni ramh mak ge, kai kasiamhmei ni ramh mak ge, ti kai rui kumna tat gutna howloumei ganv khou, mpeyna ntipmei, foundation gaymei, kasiamh chuimei church dai ni dai the, kauh ni kauh the. Ai kum dungc nin taw kum ning bam tuang e. Hei di gay kamei tuang church khou Ravguangc le, maansei gay gaymei lungc patna, ravkai gay ding e twmei na ramh mana, Ruangmei khang, Manipur khang, India khang, kandih kapwm khang piulou nuhmei na ni khui ruina sa pat pung e twmei adiu gayna nangniw tuang ravkai gaymei khou gutlouna adiu gay bam the. Rampui luan kaganv ganv khou ni ganglou e, tatlou e, guangna tu zanglou e, kage naimei ganv khou guangna ni taanv taanc cham khang kumlou e, neilou e, kumlou e. Ai muh mak ge, rammei tuang phuamling khatni tuang members ganv nei, Munthum Baptist Church talouna, Munthum Baptist Church hei ntaw gayna takeina bam e, kaniw Christmas gayna takeina bam e. Heikumna mei na ramh makmei baihbaihmei tuang bam khou, mission tuang taanv khou, Myanmar khou kai sw ta duangloumei, ramh mak ge ti thei, taanv mpeyna taloumei phuamling akhat e. Kumna meic gayna board member guay ruina, mission board member guayna gangna thuanc ku the twna mi nai kamv rui gangna kau tanglou mak khwan sini, apumc kahak gang tangmei hei thuanc ku the. Evangelist zuakna bammei kaikhunc nunc, charai, phuamling kaguayna zuak bammei guay tini thuanc ku the twmei hei reymei khou ai thuanc kulou nimei tuang lat sandauhloumei tuang the. Seikum, kaladauh tei ai apu daeng thani tarai ganglou the, tarai gangna huayney nchamlou the. Neihla the, akhang ni neihla the, kamei ni zipna neihla bammei tei howlouna ai ni neihla daihmei the. Katuang field hei, rammei tuang field hei, bumaengh khwam paloumei tuang alungning khat ne rammei rui sa rap khou ai piluan gang nimei hei, ai evangelist ni phone sw gut the. Seikum ai piluan tat puni. Piluan ai apum tanglaeng gang khang nuh mak ge. Nduiluplou the, running pat the twmei zanc, photo lu bammei action kazauhmei the ai, mi bam khou tei gang khamei zak puni the. Huayney tan ni kho, za le huayney tan ni kho twna apum kak ni gut tangclouna kaniw tuang field khou huayneylou the. Huayneylouna rammei guay rui huayneyloumei paan rui seiluan RBCC khang evangelist ganv nei rammei rui tiilou e. Phuamling rui khat the, apu kai rui khat the, kaguayna ram piluanmei tuang the. Maansei gaanv ruhna kathumh hei mi tuang field khou tei nkhamhmei na khou bam sini, virgin field twna. Field hei kalam kanei nai, maansei ganv khat taanc talouna gut gaymei dat pi bam nai e. Suk gut, gutloumei bam khou gutmei, gaanv 13 nim patmei twna samei, arammei tuang piluan tuang field ni angakmei tuang khat the. Tingkum akhatna gut khou, maansei gaanv 10 bu la patmei twna samei hei, it's a wonders. Mi tei missions report swna arammei khang tiiloumei tuang the. Thuanc ku the. Meic gayna rui huayneylouna, changkuanloumei tei. Asei tu kamaengc phungc gang tangna ai pastor nai khou ni kamaengc tiilou ka the. Arammei tuang bumaengc nim patmei the, twna. Apu kai thangc ta ngakna, dawngaeng khatni dalou du kan the. Mi thi de. Gaychamv tuang thei khou Ravguangc suaihiam laatow bam tho, twna. Ai tingkum kathan patnamei khou aram khou gaychamv mak khe tiki, bumaengc 11 hei aram church na nimlou the. Aram church paan rui gaanv 9 dui lup the. Mi hei, mi ravkai swluaina ngaipui nunc khang chuang, tingkauh khou thumei ruina daicliangmei tuang cham e, twmei tei. Arammei guay kha ai sa towlou nina. Mi tuang chamna hei phungna gangmei tuang the. Ramh katana ta tii nthuihloumei Khrista. Ramh katana everything kaguayna kazauh the. Meic gayna kha Bible bam khatna palou ni e. Kumna kaniw tu khang dungc key pi ganv khou, kamei rui ntian ta lana, bibak lana, thuanc kulouna, tii khwan e. Khoutei kanei mik tiraklou the, kumna kata thay the. Tiki mi khou tei kata how dat mak khe. Matak khat pibumlou the suaihiam nei khou. Tingkum khou suaihiamlou nei e. Amen. India hei aniu kaguay rui thay e. Tabui tuang kandih lan cho tei the. India hei, it's wonder, angakmei tuang kandih khat e India hei. India angakmei tuang kandih tang khou, Ruangmei khatni angakmei khat e, apou nunc rui thay sui khang e. Angakmei tan samei ai lun gaymei tei sa mak ge. Ramh mak ge thei, kandih gaymei tei sa mak ge tei. Angakmei ai rui sa nimei lat bam asek hei, charynmei, meic rui tat makmei tuang taanv taanmei India hei taanc mak khwan e. India hei Christianity gang mak kan khou, kaganv thei ti thei. Kaganv theihmei ru khou tei kanow ta ni swluai bilou dat la twna, kanow ta ni ramhmei tei ring, kanow ta mei ntowmei hei Indiamei tuang culture swna bam e twna sa e. Ruangmei khou swna zauc key ti thei, ntumeipui khat rui sansina kai bamlou pi ganv khou, kapanty tangna ta kani thei, kamei rui gatlou dumei na ta tei ring kapui thei phup e twna sa e. Mi hei aniu pupouc nunc rui ravkai bammei tuang pary, Ruangmei tuang pary the. Mi hei gaymei pary de, charynmei tuang pary tho e. Maansei nkan khang, maansei tiringc gay khang, lungcpat gay khang ta bammei ganv khou, ganv khat thei pa khou, syan guay bailuai kaimei thu khat the tiki, maansei akhat ta bailuai kai datna, phup binlouna, ntow binlouna, lungc bammei zat hei India hei ni e twmei aniu history pamei guay rui aniu thay e. Khou gang pulouna choir guay hei kapaeng khou lu suanlou khang ding bam ni tei. Neihla tei kamei hei, o, taw thu khang lu suanlou puni the twna, neihlana kamei ni tat pat khang twna tat patmei tuang chaengkam khou tei president pu parey ka thi tui. President pu patmei ganv khou, president pu gang tang the. Americamei tuang president gang tang the twna alau guay tei balloon pat thau ka the. Mi karapou gang tei balloon patlou mak khe. Mi karapou ta kazaeng si the. Lu suan the. Kakhang kamei tuang red carpet gaymei lam pala twna president pu ta tat pat kan the. President pu ta patmei kha Americamei guay ta neihlana baanv hulou the. Baanv huloumei ta lu dai suan thau the. Lu dai suanna bammei ganv khou, mi karapou kakai gang hanmei ganv thau Samuel Morrison tei kazaeng si the. Ata tho, meic gang katna se ariulou mak khe. Balloon ni khang patlou mak khe. Lu ni khang dawlou mak khe. Baanv ni khang hulou mak khe. Ai hei sansi da twna kalana kachwn khou lung ryanramei rui padikna tat bammei ganv khou, tingkauh tu rui khwan khat kau key tei apou guay tei, Samuel Morrison, nang kai tang mak ge. Americamei tuang president thu, kakai tangc tina, karamv khou bammei nac guay rui kakhang balloon patna, neihlana, baanv hulouna, lu dawlou bam tuang de. Nang kai tang mak ge. Nang kai tang mak ge. Kamei thu kakai tangc nin the. Nang khang thu tingkauh kaidai de. Nang tingkauh kai tang mak ge. Nang tingkauh kai tang pi nung, nang khang baanchara guay ruina lu dawlou puni. Nang khang kachaek ruina lam paloumei tuang chaeng khou nang ta gu puni. Nang ta Jisu ruina sa na, nang ta ai pamlou puni. Ana taanchuimei bang ta pamlou puni. Samuel Morrison, nang lung ryanra ri de, nang lung deih ri de, kandih tuang ram gay guay ta howlouna, nang akhang dincloumei, alam saloumei khang lung gay ri de, kadilou twna Samuel Morrison na mi tuang khwan ta swmei ganv khou ai nthuih the. I am perfect. Nsai na Samuel Morrison, ai nthuih the. Kalam thu ai rui kingni bammei khwan ta ai sw tow the. Ravguangc rui, nang kai tang mak ge, nang kai tang pi nung, nang khang baanv hulou ni de. Nang kai tang pi nung, baanchara guay rui nang khang lu gaymei salou puni de. Nang khang kachaek tuang carpet lam palou puni de, Samuel Morrison twna Ravguangc rui kadiloumei tuang cham ta swmei ganv khou, kalung khou zu zumei laatowna, neihlana, president ta khang suang neihlana, Samuel Morrison America kandih guangna lungclou dat re, twna pary rui sa e. Sa nzianmei nunc, apui nunc, apu nunc, apouh nunc, nangniw huayney bammei paan rui, nangniw nac guay rui nangniw ta sei tingkum gayna akai hei khamnammei makna nthuihna gang the twna salou mak bam sini, asei tingzin hei apu le, apui le, ata rarik tichamlouna thuanc ku ding the, tingkum makuat kum dana ai nang ta thuanc ku ding the twna nangniw ta nangniw nac nunc guay rui salam swlou mak bam sini, God say, Ravguangc rui nangniw kaguayna ta sa e, thuanc ku the. Rarik cham bammei nac nunc phaan swna, college ku ta bammei nac nunc phaan swna, ai rui ram khou lung bammei apu nunc, apouh nunc, apui nunc guay ta sa e. Nangniw rui aniu ta makuatloumei khang, aniu ta titu padikloumei khang, lau taanv mak sini aniu bung di tu padikloumei apui apu nunc, aniu guay ta thuanc ku e. Sei Sunday school mei nac nunc guay lu padauhloumei tei kaniw ram thuanc ku lang khwang di the. Samuel Morrison rui samei kumna, Samuel Morrison rui samei kumna, Ravguangc ta thuanc ku the, nthuih the. Samuel Morrison panty hei Khrista khwan chu khou ruina nthuihmei panty, kapanty gaymei, ata ti nthuihlou the. Ramh kataanv hei khang nthuih di the, ntaw tho twna Samuel Morrison zaeng swmei kumna, apu nunc, apouh nunc, nangniw gaychamv Ravguangc ta nangniw panty khou laalou si sing singna lungc kani the, nangniw panty hei nthuihmei panty di the. Tingkum riak kachat lungcna Khrista ta laatowmei panty sw lungc bammei the mo. Tingkum riak school tangna Khrista ta laatowmei panty sw lungc bammei the mo. Tingkum sui patna, tingkum tamruh patna Khrista ta lungctowmei tuang tingkum kathan panty swna lungc bammei the mo. Aniu panty hei nsa de, nthuihmei ram mak ge tiki, aniu panty nthuih khang Emmaus tanmei kai chana nei tei, Luk le tin Cleopa, kalaudau aniu pa kan the. Luk rui hymei suina padeih tuang ruhna kathumh khou rui tamruh panguh ta pa kei kani the. Hei khou hei nai puni e. On the road to Emmaus. Emmaus tatmei kai champan kanei, no other than Luke and Cleopa. Mi kai champan nei hei, kanei chaengkam tat gay khang, mi nungc tei accident akhat ni patlou e, charynmei kandih khou. Mi nei tei Jerusalem khou ruina Emmaus tatmei tuang chaengkam hei, mi tuang chaengkam dak hei, zaeng tangkhay tuang chaengkam e. Zaeng tangkhay tuang chaengkam e. Mi zaeng tangkhay tuang chaengkam hei kanei rui tat thau khou khou hei, thay mak liangna kanei pang khou maansei ganv khat tat kazauhlou e twmei aniu Bible khou record sw e. Maansei ganv khat tat kazauhloumei tw ruina kanei khou sa e, tabui swna cho, nangnei zaeng khat khat kummei cho, nangnei chung sui sui, nangnei khou ramh khat khat, nangnei zauc khou ramh khat khat how e cho. Kanei rui sa e, hei nang ginlan cho. Mi ram khou hei zaeng neih khat neih nei hei kachin karo bammei pau thay hangmei nang hei gin thi ke. Kakhuay kaganv makmeipu ta swluai tina, swluai luna phuploumeipu tei, asei lau thuan nai ringcthau dana kaipouc thay mak gaanvsaekc rui how ta kathe tu, gaanvsaekc rui ringcthau ta kathe tu twna latgayna bam khou, gaanvsaekc khang how, gaanvsaekc khang how mak, Twna, mei cham hei, anu hei kaguak kagana taw lung bam tuang the. Mei cham hei Jerusalem kapum khou chaina seilou khwan, seilik bam khou. Nang sw taw makmei hei, nang thau rapmei. Mi kum rap rapna sei hei, Emmaus tatmei kaicham pan nei kumna, aniu hei, rav tingna, tingna, ningseng gangloumei thu, ramei tuang tingkum hylou mak kum azuh tangmei tha. 67 ni, 67 tangloumei thu. Ai khan pi la ra mak ge. Maansei sek hei kum sw e. Tangui kei thei Bible bam pai rav kalummei ganv. Poubauhmei mi twn di hylou katuang e, mi twn di hylou katuang, mi twn di hylou katuang, mi twn di hylou e. Rav kalum keymei ganv khou, Ravguangc ta cham datmei ravsuai ni, ntaw thu niw suai thay di the. Ai khan pi la ra mak ge, it's okay. Ke aram thaylou khou. Nang Seitaan ta kathau de mo, Bible bam pa tho. It's very right. Seitaan ta nang kathau de tho, mi bam khou nai, mi bam James khou nai, mi bam khou nai. Seitaan nang thay mang sa nu the ke. Ravguangc ta thuanc kuna kalum khou tho, Bible bam sa datmei sw the pou e. Ravguangc ta cham dat khang mak khe niw. Luk le Cleopa kanei kum dat khang mak khe. Luk le Cleopa kanei hei Ravguangc ta Jisu ta cham tuang the. Kum Jisu rui na, rey nung tuang lat asa pat thena amu nunc salou kummei lat tei. Nta kanei lat than thau thena taw Jisu khou. Any question? Ai se lou tuang ne, na ganv thum ta atuang laeng khou kaw guang tuang ne than e. Any question? Nangniw kungmei nai thei. Luk le Cleopa kumna, nangniw tat tat bam khou Ravguangc question sw de. He will give you the answer. God is the answer. Jesus is the answer. Jisu di the answer khou. Mi kai chana nei hei, mi kai champan nei hei. Chaengkak khou kaina Jisu khou lat peyna than kaimei guay tei. Kanei rui thanmei khang suang answer tw rui gay mbu tina. Aniu RNBL sanamei tuang lat nai e, ai kummei ta. Sei mu pring suang ganv rui ngam the twmei kumna ni, ai tini sa pung e sei luan na. Sei ni rui beilou thuan ni si beilou dat puni tu, guay ni beilou dat puni tu. Mei kumna asaekc hei question thanmei khang suang answer rui gay mbu thena Jisu tuang hei. Gay mbuna tat timei thu kanei tuang e chaeng tat tuang thaymei ne Emmaus kei tang thena. Mei tuang chaeng tat tei rui samei. Kanei tuang chaeng tat tei lung ryanrana tat thau e. Sei nei tat nimei hei, uai nimei tuang chaeng tat ni, uai lak nimei tuang chaeng tat lung ryanramei rui padikna tat thau e tiki, Khrista kaina tat kazauhloumei paan rui kanei tuang chaeng kam hei ramh guayna khou nthuih tik tat tanglou bam tat tanglou, tu nimei bam dungc kei tanglou nimei kai tang. Mei na ramh makmei, kanei rui na dauc swmei, langkai rang tu how e tu, anei tu how ma. Khrista ringcthau the tw bammei khou kandihmei guay tei na how nimei na Khrista ta. Ringcthaumeipu ta. Thei mak khou ta meic gayna rui how twna. Ringcthau datmei tang khou tu kang khat kang khou, khat kang khou ma. Ravguangc tuang kaipat gayliangmei Khrista ta tei how guat how guat bam khou. Mi nei ni ringcthau dat the twmei ta howlou nimei nei bam khwan nina. Howlou nimei nei bam namei tha. Kamei rui na dungc keyna, tian tei tu khang dungc keymei ganv khou kaniw ta tian twna e. Aniu kandih thu nap di ding la ni. Aniu kandih khou sa tei nap kan pana, nap phan thau khou ta bam zi e. Kaniw thu tian tumei kandih hei kandih khou lungc gay e. Tian tumei rui percentage gay e. Lairik chammei guay rui thay the, okay. Tian dum tei bi bak patmei ganv khou, amen twna bi bak patmei ganv khou, bi bak patmei tuang timing ta le, Luk le Cleopa kanei kanei mik rak patmei. Kanei mik tuang ngana rak pat datmei. Oho! Chaengkak khou tat kaimei, pri gayna rak kaimei hei meic baihmei ramh mak khwan ni thi ke. Jisu di thi ke, nang di thi ke, twna kanei rui kata pam khang gangmei ganv khou, he disappear. Kanei maan dat kan e the. Ai mi tuang pri sei sa kaimei tha. Tingkum kumna aniu tat kaimei tuang chaeng gam khou, thowkumhmei tuang kaikhunc khou, Luk le Cleopa kumna nungaina tingkum luai tuang thaymei na, theikum tuang date 1 New Year tei athuanna khang kumna kakhatlou bammei kaikhunc, dala nungna kumna kakhatlou bammei tuang kaikhunc nai bam khwan tei, nang kaikhunc tei, Luk le Cleopa kanei tuang chaeng kam kumna dui nana, tingkum hei zay dui hakna, sumei nuhmei ryanramei lungcliu makna lungc key ding the. Khrista ta howmei tuang kaikhunc the. Khrista howmei Luk le Cleopa kanei hei, taw ma nei Khrista ta how thena, Khrista le tu cham thena, zang cham thena, anei pian the, twna dungc bam bo, no. Dungc bam mak ge. They left the table. Kanei tei taw ta table ta ganlou the. They run back to Jerusalem. Jerusalem thangc ta pang ngakna tuang the kanei ha. Hei di kam kanei zaengna nungai ta kaimei tuang chaengkam tei pang ngak damei tuang chaengkam rui khap liang dat de, nungai liang dat de. Gaychamv phungc tina. Gaychamv phungcna pang ngak damei hei khwang khat ni bam nuh e, khwang makhai bam nuh e, approximately khwang nei la bam nuh e, kanei pang ngakmei hei. Kanei ta ngak damei tuang chaengkam hei. Khwang charuk chanei taloumei tuang chaengkam hei khwang nei ni la bam da nuh e. Tabui swmei zaeng khou rui kanei, ting kanei kaimei kasuang ngak han damei tei gay liang tuang the. Khrista ta how timei thu, Khrista ram gay tei, baihmei khou poulou dat ni twmei thu, kanei tuang burden kaguay tei Khrista rui na phungclou tuang the. Sei tuang tingkum, Khrista khou huayneyloumei panmei gay liangmei kumcna, Cleopa le Luk kanei tuang tingkum, gang han damei tuang tingkum ta gay liangmei kumcna, 2025 khou akai ni mbuna Ravguangc tuang gaychamvmei ganv khatna khou sin dinclou ni. Akai hei zaeng nei tuang fasting la gay ni, rav kalum gay ni, offering na sin tup gay mai luna tii ni, pat datmei tuang tingkum khou lungcsimei ganv khatna kai nang khalou ni. Nang kai kaimei tuang lungning tei, Khrista tuang ata suaihiamloumei, ata tigayloumei, ata tiineihloumei, ata suaihiamloumei, lungcduangloumei khang ta ai ganv khat kapoulou ni e. Theikum akai ram lung gay swmei nuhmei makna, theikum akai tuang amruak ram gay, akai tuang farm ram gay, atuang business ram gay, agari ram thau gay, theikum nang kai ram accident sw ta ai sw mak. Meic kummei kaguay hei Ravguangc khou poulou nina, nang pammei khou poulou nina, Ravguangc tuang ram gay ta thuanc kuna lungc dat ni di thei, asei kum kasuang kun gay liang dat puni tuang e. Kumna Luk le Cleopa kanei ngak han damei tuang chaengkam tei tat kaimei suang ngak han damei tei gay liang e. Kalam thu Ravguangc ta sarun taimei tang ngak dat tina, Ravguangc ta sarunmei tuang tingkum swmei ganv khou, Ravguangc le lungcduangloumei tuang tingkum sw ba khou adih kam lungc than cho tuang e. Ravguangc, aniu Christmas tam, post Christmas pri hei tabui cho sa thei, the Magi pri hei Christmas pri ram hei after Christmas. Tingkum kan, bu thumh tang bam nuh e, tingkum pha bam nuh e, kating kanei kabu hilou mak khe mi ha. Tiki mi hei tingkum lungc tu tu ramh mak khe. Tiki Bible khou sa thu tingkum kanei lungc khou kaimei na guay ta bailuai twna tingkum pha bam nuh e twmei ni sak sak pat re. Ki anyway, mei kaguay ta ai ta sak thay mak khe. Kumna khou hei, ningtingmei nunc tuang chaengkam tei nthuihmei dei, nthuih makmei bo. Khrista ta phu tawmei ganmei tuang chaengkam nunc tei nthuihmei chaengkam sw bo, sw mak bo twmei aniu Matthew khou tei pakai how puni e. Matthew khou tei pakaimei ganv khou ningtingmei guay rui na guang ngana puatloumei tuang gaanchuangcna ta howna, Judia khou guang akhat puatmei tuang gaanchuangcna ta howna sui gang e twmei aniu thay bammei para di the. Christmas ni tuang za rui sa kan the, ai lwm gay the. Sui gangmei tuang gaanchuangcna tei, kaniw rui na gaanchuangcna ta zauc bam sanmei ningtingmei guay tei gaanchuangcna zauc bam san chaeng maan mak ge. Mei khat hei gaymei e, chaeng maan mak ge. Gaanchuangcna ta zauc ta nap ta khou ta chaeng maanmei. Ai gari makna bam kan khou Ravguangc akhang gari khat na sin tiilou ne twmei atuang ravsuai ding e. Bai rana sin tiilou ne Ravguangc twmei atuang ravsuai ding e, Ravguangc tiilou ding e. Kahaeng kanei namei bai thau tanmei kha Ravguangc kahaeng padeihmei na tha ta ai rav kalum tiilou ding e. Ai rui khat nei, khang padeih panguh tiilou ding e, gari hei mathang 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 tiilou ding e. Ki atuang promise hei ai tat mak khe na. Ravguangc, ai gari mak khou hei sarinmei lam tat ta re. Gari nai tei mei suang tat gay ni twmei e tuang ravsuai ha. Gari nai gay khe tat mak khe, nai gay khe tat mak khe, nai gay khe tat mak khe, nai gay khe tat mak khe. Tau tu BP nai parap se khou pa. Mei hei atuang thuy makmei thena. Doctor rammei guay khou e thuan si bailou puni sa ai season tu nuh mak khe na. Ata zianna guak bailou puni thena ai tu nuh mak khe na. Kalam thu atuang promise khou tei I walk away, ai tat pat thena. Ravguangc, akhang gari tiilou thei, ai tat nuh tat nuh bam tat puni mei ta gari tiilou di ai tat mak khe, tat mak khe, tat mak khe, tat mak khe, tat mak khe. Ravkai kai gang sini, gari khou ramhmei tei ai tat ni mak thau ra. Cho. Taran dui pat ni mak ra. Easy lung, chiumei amanmei phu kit, amanmei phu kit, amanmei phu kit ra. Ai tarau daeng khou tau tu phu keylou rap si. BP kauhmei tan samei hei, niau thei ni, thuan thei ni, thei dam khana ai. I don't know. Ai ning pat rui na, oh, mi hei ataanv rui the, atuang promise rui the. Mi kumna, ai kumna lung bammei nai the, as ai syan sin ni the, mi lang phang di tho, mi lang phang di tho, twna, phang di tho, phang da, tagut, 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 tagut rui na, ai kumna tat suai nimei nai the. Let us go back, twna sei tuang ai sa nimei ha. Ai ni suai the, ai ni tau break kau tuang the. Ai lungpuam si e, kau tan e. Atuang student guay ta ai bai tan e, khou ning se, atuang thingun tumei dungc bam khou ai lum gay. Bai tan e. Tau thu ai kalai the. Kau dam mak khe. Kau the ai thei the mei thei thena. Lau guay ta lungpuam patna sw kei the, ai suai the twmei thayna. So I have to put my brake. Tau ta khang ot daihmei khat chap channa brake de thena. Kumna ana pu seiluan sati pam rui sa na, aseiluan kai tana bun keimei hei. Apa nang kat ni kawmei cho kum dui sa na. Ei, rey kumna kaw the lung dam mak khe tau. Rey kumna ai kaw da nuh mak khui. Akumna sa ai BP nai thena. Okay. Mi kumna aniu ai, atuang lam ai illustration swna bammei hei. Ningtingmei guay hoi. Gaanchuangcna ta zauna ta gangmei phou thu, Bethlehem phou, Jerusalem phou ta tanglou di dui. Mei guay ha. Jerusalem phou tanglou di. Jerusalem samei kandiu gayliangmei bam themei ganv khou ta America tu kum tuang the. Jerusalem mei tau rih sw tana kaimei bam tana. Paris kum tuang the, mei ganv khou. Delhi kum tuang the, India sa the, Mumbai kum tuang the. Mi kaganv khou tei. Jerusalem tuang ta, ta tang rap, tamei ganv khou, gaanchuang ni ta amu sui. Wah, pa kei Bible ta pa seng kei te, gaanchuang na mak khe. Gaanchuang na mak rap khou the mei ningtingmei guay ha, ningting makmei. Ningtingmei ta gammei guay sw ningting mak rap. Ningting mak lamei thu kai la tuang guang daeng kai direct than rap. Tabui twn ta tha, Jihudimei guang puan puni tamei khou. Wah! Phu gangmei pu so, dungclum bammei pu daeng khou kaina poulou rap si. Ningtingmei suaimei paan rui, Jerusalem guang kai katuak the, guang katuak the, the whole Jerusalem katuak thena. Ningtingmeipu akhat suai khou rui, ningtingmei guay tin tau ta kaniw tatlou ta bam thei ta mak khe. Kumna ningtingmei the ta gammei guay ta tabui tei nganglou tha tau hei. Guang tu thai ri tha. Guang ni kau kan ta sastro za nunc guay ta amu nunc kau kan the. Aniu guay lungc suailoumei ganv khou, pastor deacon guay ta suai tamei tang kau gang na rav kalummei thu nunc tuang thau ding the la ni. Thei pun the ai, zauc zang ta khou rui. Ram tabui khou thei pun the rav kalum gaylou da tho twmei thu. Aniu paza the ningtingmei guay na tau suai thena kaniw. Phu ta thay mak khe na. Kakan tu gang de ki, Jisu pualam bam khou thay dat lam makmei tho. Muhzwng guay tei kau gang theni tau tho. Jihudimei guay ta muhzwng guay kau gang ni Bible zauc tho. Muhzwng guay kau gangmei ganv khou, muhzwng guay rui chamlou dat tuang the ningtingmei guay ta. Nangniw phu gangmei na hoi. Judea kandih Bethlehem khou puan puni tu khou tu hylou bam si. Micah khou hylou bam ni si, tabui khou hylou bam si, ningtingmei guay ta tau thu, ningtingmei ramh guay rui cham de theni. Ningtingmei guay hei, kaniw hei tau thu degree o si the kai kamei. Guang hu khoumei zak the, khou ta bammei ningtingmei guay the, aniu ningtingmei e, ne pat thang rui ningtingmei e, scientist ta phu gang tuang e, mi khou pualu the gam guay ta tau thu, muhzwng guay khou gangna than kadat de ra. Latrik thay the, hei the, tam bammei ni guay hei. Last khou crusader nunc, evangelist nunc, latrik thaymei kai de ra, ai kum sw ku tho za. Gaanchuang na ta mak khe, they lost the star. Gaanchuang na ta maanmei ganv, kaniw lung khou ryanramei rui padik the, kaniw khou tuakmei rui padik the. Kumna mi zaeng rui, kaniw hei nthuih mak khe. Nthuihmei tei laatow dat khang nai kaniw lung ryanra the. Herod rui kaniw khou sa e, ningtingmei guay, tat thu, tat la twna, ngana ta kiu, phu ta thu, phu pala twna, apou kai Herod hei, Thow kai zan thay mak khe. Apou kai tu gaymei kai thu ramh ding kala ni Herod hei. Ai tu Herod ta apou twna sa the. Gaymei kai chang ti sw ni mak khe na. Lan nimei kaikhwang la tho. Apou Herod hei kalau karau simei kanganv tangmei za the. A Bin Laden thei bi ganv khou, flight khou, thei rap twmei tuang tingkum bu san mak khou, plane lungc khou, dungc ta chammei ganv conversation sw bam tuang si. Meipui akhat hei kalung makna kap bam tuang. Ai ta phou ta tan e. Kalung makna kap bam tuang. Bin Laden hei meic gay yak e tei karammei khang. Meic gay hei tei. Karammei gay tei. Kadaeng khou dungc datmei pu rui na. America pu rui dungc dat tuang. Kap ta bammei khat e karammei tuang pu rui tuang. Plane lungc khou ha. Pari thu tit tit na khou tat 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 katheina twmei na katuang pari ra bam thena. America pu rui sa dammei, Bin Laden timei kandih khou si liang e sa tu. Khat e gay liangmei sa tu. Ai thow thei tang swna. America pu rui salou na. Bin Laden. Meic swluai ni khou nuimei tu. Mei samei ni, akhou saloumei la tha. Nui mak ki tei kamei ha. Swluai nimei sa ta. Nui phuay phuay la twna, kakhou khou rui nui rim rim la twna, tamei pistol sa pat la twna, kap kiat talou puni tei. Nuina. Bin Laden hei. Nuina kat sing kalung puamna, anunc kumna ni bin la twna, tei nimlou la twna, rayna swluai ni rammei tei. Nuina suri la patna kathau tia. Nuina, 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 meic peyna leader guay ta swluaimei tei tei. Herod ruina sa na ningtingmei guay khou. Nangniw tat la twna phu o. Ngana bam pei bamna ta salou. Kum the ai ni tat la twna. Nuina, nuina, na kalumna gay tiat talou du ni. Tuang e na. Herod tuang lungning hui. Herod lungning e khou Bin Laden tuang lungning ta le cham themei thu. Ningtingmei guay kadiloumei tei nai thena. Mi kumna seimei king ni. Apou Herod kummei lungning peyna aniu Zeliangrong khou phungna bam e. Nuina, nuina ganv khat ta swluailou du la twna. Tat khang tamei lungning ni mak taram ke phungna bam e. Ningtingmei guay hei meipu ta swlou rap. Apou Herod ta guna swlou rap ta khou ta kanu katuakmei. Guang, guang la de tha, phu gang thu. Nap tu tang tha, Herod kai hou gutna, ningtingmei guay tei. Jihudimei guay ni gangna, amuh guay tei gangna kabam tei salou ri tha. Thang thang zing zing, Bethlehem tu kai pi thena kaniw ha. Tiki tabui tun ta cho, twmei kaniw thay mak khena, lung ryanra, mari padik the, ta Bible ta minna pa kai tio. Lung ryanra, mari padik ta badamei ganv khou, kaniw rui phu gangmei, sui gangmei, gaanvchuangna tei, kanu hu pat ding de re, twna sa na. Sa nga sa thay makmei ram nei la, twna sa Ruangmei tuang lat khou, Bible khou. Sa ngam makmei, sa dat thay makmei ram nei la, nei lai tei ningtingmei guay ta. Guang rui kadiloumei lat ta khat. Karammei tuang sastro za nunc guay rui gangna saloumei tuang lat khat. Kaniw ningting the ta ngam guay tei ningtingmei na Jerusalem khou kaina bou dut duloumei ta khat. Zakmei, pingmei, kaniw lungning kapadikna ningtingmei the ta ngam guay tei ningting makpui ganv khou. Nangniw ningtingmei tei sw dat khang twna gaanvchuangna ta pat kading thingna bu khou. Charinpei, sa dat thay makmei ram nei la, nei lai, ta sa. Ntaw tho, kaniw gaanvchuangna ta howloumei tho. Baihmei ta zauc dat mak khe, Jerusalem kandih gaymei zauc dat mak khe, guang kai ta zauc dat mak khe. Kaniw guay rui miktunna gaanvchuangna twna zaucna, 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 tat keymei ganv khou, gaanvchuangna tei, ngana zip bammei ru tun tei, gaanvchuangna ta kei ding mak san, kaniw laizuan twna, gaanvchuangna ta phu tow the, Khrista ta phu tow the. Now they are complete. They are perfect now. Ningtingmei tuang nunc chaeng kam tei ntaw tu thui the. Thow tei kazauhlou twna, gaanvchuangna tei kazauhlou twna. Mei gaanvchuangna tei bui tuang gaanvchuangna. Mei gaanvchuangna tei ni rui kathai kalam kathai thai kei di ke. Israelmei nac nunc guay khang mei tiang ta bam khwan ke. Zing khou, kabam kazi thaymei na, Pharaoh tuang bangc swna bam khou rui duak patna, mei bung sin makna, torchlight makna lung bammei ganv khou, sipung ram khou tatmei ganv khou, mei tiang swna kaniw ta galouna, ding ta bammei tuang, mei tiang ta bam khwan e. Satin makna, sipung ram khou, neih suna ta bam khou, neih sung swna, muang tiang swlou bammei tei khwan e, gaanvchuangna tei. Mi gaanvchuangna tei ntaw king khou tabui sa ke, mi gaanvchuang ni ntaw ganv khou, Bumaengh Nthanmei khwan e. Israelmei nac nunc guay kaniw tuang chaengkam tatluai gangmei hei, mei tiang muang tiang tat chamlou twna, kaniw tanglou nimei kandih nthuina, Kanan kandih gang tang tuang e. Ningtingmei guay, Khrista ta phu tow kamei hei, gaanchuangcna paan tari phu tow tuang e. Gaanchuangcna ta makpui ganv khou kaniw guangc daeng ta paklou e. Aniu panty, tingkauh ta tang nimei, nthuih ranvmei, tingkum luaimei kumna nthuih ranvmei panty luai khang hei, Bumaengh Nthanmei tei laalouna, aniu kai tang maksan, Bumaengh rui zayloumei khou aniu lung khang gen nai e. Bumaengh zayloumei panty khou nang ai lung e thu, it is complete, accomplished. Nthuih the, perfect. Nthuihmei panty laatow the twmei aniu rui thay e. Bethlehem is not perfect. Christmas pary the. Bethlehem samei, Bethlehem hei nthuihmei bam ram mak khe. Bethlehem mphuammei bam the. Bethlehem hei meic rui bamzihmei bam the. Bethlehem hei zwn rui ba rui naimei bam the. Ntaw rui ni Bethlehem ta sana gay kum bam tin de. Ai lungcsina akaipouc nai bam kan khou, ariang aruai nunc, Sangaylung tabui lungc twn lungc bam bo twmei hei phu gangmei mak e, akaimei guay. Ai taw meic paek pana ta bam dat di ke, ariang aruai guay hei ai kakhi dana ntaw ariang aruai guay ta ai thay sui e. Ai ningtow e. I am one time a Bethlehem. Bethlehem twna sa bammei hei, meic rui thaylou makpui bam. Guay kai twna samei meic rui gangzihloupui bam. Meic rui tatlou zihmei bam swna guay kai hei nai bam khwan e. Khrista ganglou mak kan khou. Khrista ganglou mak kan khou guay kai. Khrista ganglou dat khang guay kai. Aniu lungning tuang picture tei la pat zauc khou. Kumna talou bam se khou Christmas khou na chang tha, guay daw tu riu, nsa ra bam tuang e. Christmas na chang tha guay daw tulou riu, rike aniu guay ta guay daw tu rap ta namei daw tu hung de, pastor ta ni. Angak, Ruangmei pang kha angak tap tapmei mei khat the. Guay pai maeng swlouna, guay kuak kha chu ta zilupui maeng swla tang guay daw guayna ngai bammei hei. It's amazing. Ninglou zauc tina. Christmas khou. Khou thau dingmei kaguay ta lu samei ta guay kuak khou ta tan suai bam de lu samei guay kan. Khou sam bam dam kani guay kuak khou pualou guay Jisu ta sa bam de ni kata kapaeng kata kata bailuaina khou tuang khat sw bam tu. Birthday khou nurse ta swluaimei le chammei na. Guay tan samei hei Christmas pi nung na tho, chakhwang swluan zani, Modi tuang lam ta ramhmei samei. Aguang gang pualou namei hei kazi tiilou twna, kakai tiilou twna, guang tuang ding e twna. Literally, European kandih khou, ta sa bammei tuang Holy Land kandih khou tu, literally, Christmas pi nung hei guay kai ta swn than nina, real guay kai ta. Guay ta mi nai thu, katak gi chui lana chakhwang sw twna. Aniu guay ta guay ta mi nai ta zay guang lana Christmas guay ta nungaina thei mak rina siluan khou YouTube khou luai ding thine. Guay guay ta zayna arammei le ngai puni. Peilei Christmas lam thay lam makmei ding ni. Christmas nthamei guay daw tu pi ngai nga swbailou na ke. Christmas khou zauc kaimei ganv tha Bethlehem. Guay kai. Guay kai ta mei guay ta galou kan the Christmas ram ding ka chu. Guay kai tei tabui kai sw kan than tau hei. Guay kai hei one of the best kandih khou gay lianmei bam. Tau tu Bethlehem guay kai tang kau dam mak khe apou guay. Guay kai, guay kai nang tau gut twna Jerusalem khou guay kai mak khe. Guay kai zanc ni tau kum ta di ke Church of Nativity. Kandih kaipouc, kandih dammeipu, kai lungcloupui bam ta the tau tho. Dilungmeipu, kandih kasiamhloupui bam, dilungmeipu puanloupui bam, dilungmeipu bampui bam, a Church of Nativity. Ntau thu Jerusalem ta Bethlehem tui guay kai twna sa dam mak khe. Gayliangmei bam khang. Tabui swmei zaeng khou tau thu Bethlehem tei nthui katuang. Sa ke Khrista gang puanloumei paan rui, mi tuang si khwanmei, guay kai, guay zwn, guay ba nai bam bam ta tau thu. Guay zwn ni mak khe, guay ba ni mak khe. Ntau thu kachaek rui duak padik di the. Lwmmei the gut zauc tho. Rih ruai the ni ta dat puni, lay gut di khu, rammei guay, syan sinmei guay. Gut zauc tho. Hei thei dungc mak rui pou hei, how pei pum, kamuang ni tat panet bammei chi. Hei ha, Jerusalem tei pari ta ai ni tat puni tam ni, lay thu lay zuan zat mak tuang. Meic guayna thow dingna baanv hu lou guay the mei ni tat palak khe. Hei hei, gut e ti thei, reality ta how pun the sa tuang the taw samei hei. Reality, aniu tu aniu mik khak rui howlouna tatlou timei thu, reality ta how e na. Guay kai ram mak khe, guay kai ti mak khe, guay kai tei ntaw thu kachaek kai di the tuang e pui guay. Tabui swmei zaeng khou rui guay kai tei kachaek guang tuang kalam tu Jisu puatlou twna, it's perfect. Guay kai tin thui the tuang the. Ai kummei, nang kummei, lungcsimei, ramh thay makmei, mpang ruammei khou hei Khrista ta laalou e thu, we are perfect. Aniu ni nthuihmei panty thei lung khang ngam e tuang the. Mei kandih khou siliangmei twmei bam lun cha sa di ki, ari sa katumna bam Calvary padi thi ki. Calvary hei tabui swm zaeng si tuang cho sa de pou. Goliath pi phuplou pi bam lun se. Goliath tan samei Palestinian mei, Jews mei ta, Jihudimei ta nuh makmeipu. Goliath ta phuplou pui pi rau bam twna, pi rau bam sa tuang e Calvary hei. Thow tuang pi rau phuplou twna, pi rau bam kau tuang sa tei Goliath pi phuploumei nungc tw rui thauna, a place of skulls. Pi rau bam, Calvary tang phuaklou tuang the. Kumdamei ganv kamei bam khou hei, Goliath ni ram ke phuploumei hei. Meicsi, meicsimei, Jerusalem khou, Holy Land khou nai bammei tuang, meicsi, meicsimei guay ta swluaina, dagatloupui bam sw the. Meic dagatloupui bam, meic phuploupui bam, meic swluailoupui bam swna, mi tuang luangc taw tei lou the. Guang kandih khat luaina, guang kandih khat na the. Mi bam tha tabui swm bam cho, meic lung mak bammei bam tha, meic tha, meic lam hian hianmei, kailuangmei lat piu makmei, kailuangmei ta against swmei, kam tei kaza ta against swmei, meic kaguay ta phuploupui bam the. Thow khou rui phup khou tuang, Goliath kang khou rui phup khou na loupui bam ni the. Mathang, mathang, mathang guang twmei, Rommei kandih nganvna guang gang tu the. Rommei kandih guang tu bi gang the. Calvary kalai kamei. Calvary hei, Rommei guay rui gang sinsw dat lana, mi bam khou, meic ni lung mak, kailuangc la khou, gatlou bammei tuang bammei, meic ni how ngam, luang taw gaymei, kabam gaymei bam, meic ni lung mak, kadaeng daeng ta lung ngam, meic lung bammei tabui bam, mi bam khou thu meic swluaipui bam tina, meic lung duai kasi, meic lung zih kaduai bammei bam the twna, Rommei guay ni sinsw dat la twna, gay the, Rommei tuang government ta against swmei maansei kaguay tei, aniu ni mi bammei la han dat la twna, mi bam khou swluai sw tian lung puni, pinpui bam, nang ni latpiumei thei, meic lung taw ta swluai dat puni, mi tuang Goliath ta swluai, phuploupui bam, Goliath ta swluaimei kum, zauczihmei guay swluaimei kum, niw tei swluai puni, ta phuploumei bam tei. Khrista ta ni meic ngammei liammei khat khang sa keilouna, mi tuang luangc taw tei, Khrista khou theilou dat tuang the. Wa, Calvary, gay mak liangpui bam, si liangpui bam tei, Khrista gang theiloupui paan rui, Khrista gang theiloumei paan rui, tuang de taw samei, Khrista gang theiloumei paan rui, Calvary, meicbupui bam, rampingpui bam tei, ntaw thu, ringh bam laatowmei bam, a place of salvation, meic swluaipui bam tei, meic tiringhmei bam tiguatlou tuang se. Khrista ram gay kiu. Meic swluaipui bam, lamhianmei bam, swluai sw tiatmei bam khou tei, ringh bam tiilou tuang se. Khrista gangmei tuang nthuihmei kiu. Kumna Calvary hei, bumaengh laatowmei bam, ringh bam laatowmei bam the, ntaw tu, swluaimei bam na mak khe, swringhmei bam di the. Kumta Jisu rui kaziap guay ta kamei ganv Galilee khou, hei, khatnimei guay paru athei lay zuan nu, I will make you a fisher of men. Nangniw ta ai meic nimmei khang ni swlou puni. Nangniw tabui swna khou hei, kha kalun gaymei ta nim pala twna, bailuaina sung tu bam tuang. Meic kaguay ta ring bam khou tu, thei a ringna, ringna, theina bammei, meic peyna naina bammei, meic kandih khou. Meic kaguay tei, nim o, ringcsuangmei la kan ni kha. Ring bammei kha ta nim la ta bailuai tumei hei. Gay mak ge. Ringna, ringna thei bammei, meic mpeyna luan ta bammei. I will make you a fisher of men. Athei lay zuan o. Calvary. Theina order patpui bam. Theihpui bam, pingpui bam tei, gayliangpui bam swna, apum kak ni ai gu ding tanglou liang kathumh padeihna, ai Ravguangc ta thuanc ku bam the. Calvary ai gang tow the, asei thu, Ravguangc ta thuanc ku the. Langkai ram ravningtaanv ta ngam sini, sangaylung ai thu ravningtaanv dat lak khe twmei, ara suai ai ni gu tiiloumei bam the. Calvary hei, Calvary ram gay kiu, apu nunc, apou nunc, theihmei ta loupui bam, theih khang order patmei bam, ringc dat khang chan mak bam khou tei Khrista theicloumei paan rui ringh bam tiilou the tuang the. Ntaw thu Calvary hei a place of holy sepulchres. Ntaw thu phuamliangmei bam, siliangmei bam ta kandihmei guay rui sa bam bam tei, gayliangmei bam, nthanliangmei bam, holy sepulchres. Kauhliangmei khou nthanliangpui bam. Jisu gang makang khou siliangpui bam tei, Jisu ganglou dan tanmei tang, gayliangmei, kauhliangmei, sindanpui bam swna, asei hei cross hei arammei ravkai tuang ni nai bam khwang the. Cross hei meic ping dat pui bam ram mak khe. Kalam thu Khrista thanglou tamei thu, Khrista ganglou tamei thu, cross hei ringh bam laa tow the. Cross hei nthuih the, nzianmei guay. Calvary hei nthuih the. Khrista gangloumei paan rui, mi kumna aniu ramh kaguayna ti tii nthuihloumei dan samei, Khrista paan rui tii nthuihlou tuang e. Nang khou, akhou, Khrista ganglou e thei, aniu ni nthuihmei di the. Christmas ta kan the. Tabui swmei zaeng khou rui nthuihmeipu Khrista tei hei Calvary khou nkhaenglou tu, lauziu gaenghmei pary ta ai tina ningtowlou ni nai. Lauziu gaenghmei tan samei aniu rui han bammei hei, lauziu gaenghmei hei category kanei kathumh nai e. Mi lauziu gaenghmei thu bai de. Mi lauziu gaenghmei ntaw Luk khou sa bammei tuang, Matthew khou sa bammei tuang lauziu gaenghmei katitna baihmei tuang lauziu gaenghmei nunc e. Mi niw guay hei Levitemei kaikhwang e. Levitemei ta kaikhwang hei amuh kaikhwang e. Mi niw zanc amuh zanc hei Mishnah twna sa e. Mi lauziu gaenghmei nunc ti hei Mishnah twna sa e. Mi lauziu gaenghmei guay hei tabui swm zaeng tuang lampuk khou tei bam bam to twna sa e thei, Jerusalem khou ravkai khang, mi tuang ravkai khang, arammei nimei ravkai, ravkat puat bam sw puni the. Jerusalem ravkai gaymei luang taw khou swlou timei tha, Jihudimei guay katin katow ta lungctatmei kaguay ruina tingkum khou, Purim ngai khou, Tabernacles ngai khou, Passover khou, karamhmei tuang ngaimei kathuih e, kaniw tuang lauziu zay gangna, guay zay gangna, ravkai gang katlou e. Ravkai gang kat kaduailoumei tei kaguayna ta ravkhaeng nuh mak ge. Kat kaduailoumei guay tei laa kei la twna Jerusalem tuang naliangmei bam khou lauziu pang ta lou kai kaduai la twna, amuh khou sw danmei nunc, amuh thu sw tang mak, sw chang mak ki amuh sw danmei guay ruina lauziu pang ta gaeng kaduaina bam bam pi bam e. Taw lauziu gaenghmei Bible khou sa bammei guay hei, mi nunc bam bammei kaguay tu ruina, zauc la twna, zaucna mei lauziu ma kamei gay the, kazam kazei mak khe ti tei, mei amuh sw nimei Mishnah guay tu ruina lauziu tei katak tu suilouna, mei ma asei mo amuh ruina ravkhaeng la ngang tho twna sa tei, lauziu hei zu la ngang tho twna guang rui sa tei, lauziu guay tei kadah pala twna kamei gaymei kalun gaymei guay tei la ngang kadaina khaeng bam pi bam the. Lauziu tei duilou lou pi bam, lauziu tei katak tu suilou pi bam khou ding bammei lauziu nunc khou ta rei, Bumaengh Nthanmei guay rui nangniw khang sei ai gaychamv phungc gang e twna samei, Christmas ramh the, uza rui rav tang the, ai lwm gay the. Tiki ai mei tuang pary, rav pat datmei tuang kaba rui tho, Khrista hei nthuihmei e twna samei kiu, Israelmei nunc ruina Khrista gang makan khou Jerusalem khou nkhaengmei lauziu hei Bethlehem tuang Ben Sahur khou kaina lou khanna, mi khou tei katak tulouna kamei gay thau pi ganv khou phungc gangna Jerusalem khou nkhaeng bam tuang e. Khrista hei Bethany khou ni puan nuh de, Galilee khou ni puan nuh de, Nazareth khou ni puan nuh de ki, tabui swmei zaeng khou rui Ben Sahur, Bethlehem khou kai puanlou tu. Bethlehem sa ka the, ravkai kat nimei lauziu ta lou khanlou pi bam. Ravkai kat nimei Jerusalem tang phungc gang nimei lauziu ta luai pi bam khou tei Khrista kaina puanlou tuang e, tuang e nzianmei guay. Bethlehem khou kai puanloumei Khrista hei Bethlehem pi tuang luai khanloumei lauziu guay ngangna Jerusalem khou ngang khaeng namei kumna, aniu paap zaeng kaguayna khou ruina Jerusalem, heart of the Jerusalem, meic lungmei tuang luangc taw khou tei Khrista Bethlehem khou puanloumei lauziu akhat kumna Khrista Calvary khou ngangna paengting nang khaeng datmei twna samei hoi, kamei sei, it is once for all. Kakhaenglou guatmei hei kandihmei kaguayna khang ni the. Ntaw thu Ben Sahur kamei tuang lauziu pang kage mak khe. Lauziu sianmei guay rui lauziu sianna ravkai hung kat khang kage mak khe. Ai katlou tang the. Nangniw rui lauziu kalun luai suina ruaina bammei tuang Ben Sahur, Bethlehem khou ta ai puanloumeipu the. Ai hei Jerusalem khou katbiumei pangpu the. Ai theiloumei hei meic baihmei zei kei dat khang mak khe twna salou kadilou tuang ni the. Alat ram mak khe, Ravguangc tuang lat di the. Kumna nzianmei apui apu nunc, aniu baih khou tatlou dat khang kalam mak khe. Guang baih khou nganglou dat khang aniu khang kalam mak khe. Nthuihmei panty sw Khrista khou gangmei na di the aniu hei. Khrista aniu khang katlou taanv the tuang the. Tingkum khumna aniu ta makuatlou, tingkum khumna aniu tinzianlou, titu padiklou, tizang padiklou, Ravguangc ta thuanc ku bam khang e ta ai lwm gay e. Ben Sahur khou puanloumei na, Bethlehem guay kai khou puanloumei na rui, nang khang, akhang, apaap khang, nang paap khang, Calvary khou ngangna tinthuihloumei tuang taanv talou tang the, nzianmei guay. Aniu Khristianmei na swmei ni guay hei aniu nthuihmei di the. Sa nthuihmei tuang tingmik, tingmik luai gangmei, tingkum luai gangmei tuang tingmik kaganv khou Ravguangc daeng khou gangna thuanc ku the twna sa tow khang gangmei, Ravguangc ta thuanc ku the twna rav kalum khang gangmei nang ai hei Ravguangc nac nunc nthuihmei pang khou nthuih liangmei nunc the. Sei zingbangc Ravguangc rui meic gayna tuang ravsuai swlou pung e ta ai lwm gay e. Nai rui nai ni, nai nimei sei zingbangc neimei ganv khou Ben Sahur khou puanlou kamei na, Khrista rui aniu phaan theiloumei, ringcthau dat kameipu rui aniu tuang ravsuai swlouna aniu ni kakumna nthuihmei swna lungc pung e, lwm gay e. Sei zingbangc kalung kapwm rui Ravguangc ta thuanc kuna huayneymei kathuih khou tingkum khumna zayloumei Ravguangc, nthuihmei Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan di tho. Amen.